Action Game. Eksklyuziv. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. I'm caught in the fray, but we'll survive. All our brothers in arms feel the fire. We're conquerors, never back down. The battle tells our story of survival, a challenge will never be over. This is the race, it's not the end. Can't see what's written tomorrow. Some call it fate, but one thing I know, this time I will be in control. Oh, I'm caught in the frame, the word will Men házir tórt kún qalǵan shıǵar. Jeti kún ashayın. Bir kúnlik 21 rubl bar, házir bir kún ashtım. Jeti kúnlik segiz rubl bar. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. Excuse me, brah. You're excused. And I'm not your brah. mınanday. Bárshege assalawma áleykum, jigitler. Tayınbız ba? Prakka qayttıq. Strim, tak, málimmatım toqtalıp qaldı. Degen menen, jigitler, prak toqtatpaymız ǵoy. Qolda kelgenshe praktan alıp bardıq. Endi sizler ushın strim menen dawam etemiz, jigitler. Turnir hám boladı skoro jáne. Saǵınǵanlar bar ma? Ya, Allah, Qaraqalpaqstan, da, молодец. Strimde jatqan sesinde, jigitler. Strim. Kompyuterden isteymen, jigitler. Vera PUBG. Молодец, Vera. Birinshi kepti Jasur eki, odan keyin Beren Elmesov. Elemesov. Tak, assalawma áleykum. Wa áleykum assalam, jigitler. Jazıp qalǵan bárin bir shetten oqıyman. Tak. Assalawma áleykum, bratan. Densawlıq, tereń baylıq, jigitler. Bári saz bizde. Mında ID parol keledi. Прям taslap berem. Beremen. Tak. Tak, jigitler, qollaymız, ya? Qaraqalpaqstan, da, Qaraqalpaqstan, jigitler. Qanlıkólde turasız ba? Da. Awa, Qanlıkólde turaman, jigitler. Qaraqalpaqstan dep toltırıp taslaymız chattı da, jigitler. Kettik. Qaraqalpaqstan, full, qáne, rezюме, da. Rezюме, японский emes pe? ID qáne, practice stream dawam etsin. Da, ID, jigitler, mine, taslayjaqpan. Keldi ID, Alǵa Qaraqalpaqstan, da, jigitler, Alǵa Qaraqalpaqstan. Oq, bile, PUBGda otırǵan eken. Da. Ya, уже jayǵastım. Полный endi. Birinshi oyın. Qaytamız dedik, qayttıq qoy, mine. ID. ID. Tak. 42 deymen, á, jigitler. Waqıttı. 43 deyin, yaqshı. Da, jigitler, ID parol tasladım al. Qalaysız? Jaqsı, jigitler. Qalaysızlar ma? Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Da, PUBGde otırıppın, beri. Tak, qalaysız? Shúkir. Jigitler, amansızlar ma ózińiz? Jaqın kelgen, endi kelip atırǵan jigitler, bárshege assalawma áleykum. Tanısıp otıramız. Bul jerde qaraqalpaq kibersportın qollaw ushın, jigitler, kanal ashılǵan. Extra Action Game. Bul jerde ózimizdiń qaraqalpaq jigitlerimiz oynaydı. Óziniń oyının ósirip baradı. Kelip kúsh sınasıp kórseńizler boladı. Basqa elden kórip otqanlar da barshılıq bizde. Qalay, Ábdi? Jaqsı? Qalay? Jigitler, amansızlar ma? Qarekeń sıyla, da, Qarekeń sıyla, jigitler. Qarekeń biz ǵoy. Sveta sola kirdi ma? Sveta sola. Da, kirgen bolıw kerek. Da, sen техничный óziń sorap otqan shıǵarsań. Tak, jigitler. Da, Qaraqalpaq sıyla. ID parol. Telegramǵa taslap jiberemiz, ya? Da, saǵınıp qalǵanlar barshılıq eken, jigitler. Tak, bizde bılay, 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 Telegramǵa taslap jiberem. Tak, bizde уже 31 игрок. YouTube'tan kirip atqan. Tak. Bılay, bılay, bılay. Tak, bári jaqsı. De, уже 49, jigitler. Bizde birinshi oyın, prak, strim menen dawam etemiz. I oǵan deyin bir zat islep kóreyik. Tak, tak, tak. Bar, bar. Tak, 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 tak. Tak, jigitler, qalay otıramız? Assalawma áleykum, Murat. Qalaysız? Amansız ba? Amansız ba? Strimge jumıslar qalmaydı, sharshamań, jigitler, от души raxmet. Bekzat ǵoy, da? Da, umıtpadım seni. Da, qollap-quwatlaǵan jigitler, от души raxmet. Da. Da, mına zatım sonday bolıptı. Sál, pál, pál, sál. Tak. Mına bári zor bizde. Al, bir komanda hám da, stream через ПК men ámelge asırıp otırıptı jigitler, Abdulla PUBG. Stream kompyuter menen islenip otırıptı. Tak. Ha, bizde Patriot Gaming, Qarapayım Qarekeń, Team of Hunters bar, One Way, KR Qaraqalpaq, Gúńgirt Klanos. Da, 13:37. Aktiv bizde. Kings TM aktiv. Qızlar, вообще так, вечно aktiv jigitler bizde. Da, Egze bar, ERK bar. KHZ bar, Enix bar. ERK, tak, KK, NKK bar bizde. Tazadan kelgen komanda, ele tanısıp úlgermedik, jigitler. VCF. Da, eki sostav jigitler bizde. AK-47. Tak, уже jigitler, bizde 95 игрок. Assalawma áleykum. 12-komandada Abdulamkek, 12-komanda. Nege, bizde waqıt toqtamadı ma? Hám bir kóremiz de. 21:43, 3 minut bar. Sonıń ushın tıńlay alamız. Ha, Abdusalam ba? Tak. Так, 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 jigitler. Уже 99, bizde tolıp, уже tolıp qalǵan ǵoy. Frag salınıp qalǵan ǵoy, jigitlerimiz. И odan keyin strimge ótip, qollap otıramız, ya, jigitler. Layk basıp, oyındaǵılar qollap ketemiz. Tak. Bizde bári jaqsı. Jigitler, уже 100 boldıq. Baslay bersek boladı. Keyin ketken menen basqa igroklarımız ókpelep qaladı, báribir úlgere almaysızlar. И hámme bizge, jigitler, birdey. Da, jigitler, oyın baslandı bizde. Bárshege áwmet al. Tak, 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 tak. Jigitler, jańadan kelgenler, tazadan kelgenler podpisaciya bolıp, kanalǵa aǵza bolıp qoyamız. Jigitler. Tak, tak, tak. Kóremiz házir, qaysı komandalar oyınların ózin saqlap qalǵan. Da, topovıy uroven dedik. Turnirde hámmesi ózin kórsetti. Endi sol baslap qalıw kerek, jigitler. Tak. Bizde bılay, bizde bılay. Tak, bar. Bılay, bılay. Tak, 25 komanda, 99 igrok. Bizde hámmesi ushında, jigitler, AK-47, VSF. VSF-ten jáne bir sostav kórip turıppan, jigitler. VSF arabskiy bar ma? Da, bolıw kerek. VSF, jigitler, vechno full bizde. Eń kóp igroklarına iye komanda házirde. Deńsa. Da, VCF arabskiy bar ma? VCF ta. Tak. Mına igroklarımız уже готов. Waqıt qoyıp alayın ba? Tak, tak, tak. Jigitler, bizde qaraqalpaqtıń eń kóp igrokları именно ózimizdiń frakta, jigitler, qollap otırsańızlar boladı. Tak. Oyındı kóremiz. Al. Tilew, Mi, Kamron, Ros, Davud, Insane. Da, Ros igrokları bizde taza komanda, jigitler. Qay dárejede igroklarımızdı házir kórip baramız. Patriot Gaming, Ziko, Sala, Dáwran, Erko. Da, jigitler, fragımızdı bilesizler. Qanshelli aktiv bolsańızlar, ele fragımızda, Biraq arasında, jigitler, turnirde boladı, sol gezde jeńillikler beriledi ózimizdiń aktiv igroklar ushın. Assalawma áleykum. Harma endi. Da, Sharbat aǵa, barıp al. Assalawma áleykum dep bizler aytamız ǵoy. Oylanıp qaldıq ǵoy. Qalay, bratan, amansızlar ma? E, barsızlar ma? Kórmedim ǵoy, chё-то. Set qatama deymen, ya? Mına igrokta. Da, solay shıǵar, jigitler. Taza igrok shıǵar, bálkim. Patriot Gaming full. Keyingisi Amerika Bayram bar bul jerde. 10-37. Yaldos, tak, oy. Fight mında ǵoy. Da, ekige. 13 Aura. Молодец. Ya, jigitler. Mine ǵoy, shatan jigitler. Ha, tak. Yaldos, 26. Mında 13 Aura, qız bala igrogımız da bar. Degen menen, jigitler, men qız balaman dep turǵan joq. Oyında kóresizler házir. Kórdińder, nok именно usı. Mında, nok. Bılay qashadı. Mında. Bul jaqta 13-37 igrokları. Fight. Давай. Brat, chitiń bar ǵoy. Ya. Ya, jigitler, именно mende chit joq, onday zat joq. Shúkir, jaqsı barmız. Úlgermey qala beremiz, slot tolıp qala beredi de. Ya, bratan, YouTube'ta otırıńlar azǵana. И odan keyin oyın kórip, и odan keyin arqayın. Paroldi именно YouTube'ta azǵana bolsa hám, 2 minut bolsa hám uslap otıraman, и sodan keyin YouTube'ta aktivler kirip aladı. Mına Evropa server, jigitler. 60-70 evrok bolaman degen svyaz qatadı, jigitler. Turnirde hám sonıń ushın, jigitler, solay qoyıptı. Kim ashsa da báribir, jigitler. Именно lobbide. Tak. Sonsha igroklardıń nesin kótere almaydı. Odayım emes, 60-70 evrok qılaman degenshe fightqa kirispeńler, oǵan deyin lootlańlar. Odan keyin bári zor boladı. Patriot Gaming. 13-37, BK. Brat, sır bolmasa, neshinshi jılsız? Ol sır emes, 98-jılman, jigitler. Da, AK-47 Kosmos, Eagle, Hanzo. Da, 13-37 da, jigitler. Turnirimizge qatnasqan komanda. Patriot Gaming da. Da, bul jaqta fight bolıp atır, jigitler, qanı menen. MG, Uz, Ózbekstan komandaları da bar. Turnirde shaqıradı, jigitler. Sonıń ushın, jigitler, tayarlanamız, и maǵan kúnde jazadı, как. Давай, turnir bar ma dep, jigitler. Da, ol abıroy sizlerdiki. И так, men de qarap turmayman degenmen, jigitler, men shaqırtpawshıman. Odan keyin. Qaraqalpaqstan, ózimizdiń jigitler, bári Qaraqalpaqstan igrokları. И sol turnirde kelip bir Ózbekstan komanda top alıp ketse, qanday jaǵdayǵa túsemiz, jigitler? Uyat ǵoy. Bot, bot degenmen, jigitler. Hámmeńizge tiyisip ketedi. Tiyisli bolıp ketedi sol gáp, jigitler. Sol ushın oynawımız kerek jaqsı. Bolsa Azik, Yarki Hirosima, 13 Miron, Yarki Nokos. Da, Ózbekstan komandaları endi ákede, jigitler, anıq barshılıq. Gam. Tak, MG. Da, сверхплавно. И men качествонı kóteriw ushın лишний programma qosıp qoyıppan telefonǵa, jigitler. Onday zatqa qaramań, biraq itibarlı ekensiz, молодец. Сверхплавно. Endi суперплавно rejim bar. Endi onda sizlerde telefonda joq rejim bar. Суперплавно. Negizi. Ángilshinshası, orısshası сверхплавно. Молодец, Asılbek, itibarlı ekensiz. Ol cheat emes. Qansha tómen bolsa, sol zat, ping jaqsı boladı. Men bir jaqtı kúsheytip, bir jaǵın slabıy qılıp qoydım. Tak, RK, KR, RK, da, Ros, 13 Miron, RK Hirosima. Mında, jigitler, top igroklar bar, hár qaysı komandada da. Jaqsı qarsılıq kóremiz házirde. Da, nok. Yarki Nukus, Yarki Nukus. Lazikten nok, Mironda nok, yo. Shotnik. Xirosima. Jigitler. Yarka bar bul jerde. Ózi. Azik ne boldı, Azik? Jigitler, bul jerde eki Jol ketken komandada eki topovıy komandanıń kapitanları bar edi, eń qızıǵı. Jol ketkenine men hayranman. Kosmos deydi. Da. Kosmos. Ha, meni nege shıǵarıp tasladıń? Abdusalamov. Ha, men hesh kimdi shıǵarmadım. Nikiń qanday edi? Eslep kóreyik. Da, assalawma áleykum, bratan, densawlıq, tereń baylıq. Shúkir, Jasur, qalaysızlar, amansızlar ma? Молодец, Jasur, aktivseń. Da, super smooth deydi, Bekzat. Qalaysań, Alisher? Ha, VCF игрока. Так, ol jerge jaqınlap baramız. K, Jasik. Ziktik. Da, one waydi kórsetemiz, jigitler, házir. Panthers, Zaksoy, Ross, Insane, da, Insane ózin jawıp jiberdi. Da, granata. Da, nok ózine, da, granata ózine ketdi. Tak. Ziktik. Da, olay bolmaydı. Davay. Turǵızsań da boladı. Turǵızǵan jaqsı. Da, bir hápteden beri joytıp alıp júrdik. Ha, sol joytıp almaw ushın kanalǵa podpisaciya basıp qoyıńlar, jigitler, joytıp alasızlar. Da, azǵana. Bir hápte emes. Adaspasam, úsh, tórt kún boldı, ya? Da, úyde emes edim, jigitler, úyge qayta almadım. Da, jumıslar menen basqa jerge ketip qaldım. Jako, Gonzo, Jaga, Strah Pro. Bul jerde Jakonıń gúresi qaptı, qarapayım Qarekeńnen, jigitler. 17 komanda, 54 igrok. Ha, kapitan. Ziktek, Hugo Solo. Seborich. Tak. PCF. Mına jigitler, mına jaqta. AK-47. Baǵa, qalaysız? Jaqsı, jigitler, qalaysızlar, amansızlar ma? Qaraqalpaqstan dep jazıp otıramız, jigitler. Da, Qaraqalpaqstan dep jazıp otıramız. Tak. SS jasırmaǵa da. Ońay kórsetip. Da, sol úsh-tórt kún adaspasam, jigitler. NX, youtuberler, terror. Da. NX. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Amin, что там? Oy, biziń aktiv balalar qayda? Jáne de bolıw kerek edi ǵoy. VIP bar ma eken? Jigitler, VIP bolıw kerek negizi. Da kórmegen deymen. One Samurai. Qoyıptı. Da, Sigma minus. Почти minus. Tak, jigitler, ol jaqta. MG. Bunyat. Stel. VCF, Erike. Mına, bul jaqta fight VCF igroklarına. Tak, jigitler. Qaramańlar, задержка bar, jigitler. Azǵana bolsa hám qoyıppız. Da, erteń turnirde, jigitler, kórdik. Oyınlar kerselenip ketti. One way bar, jigitler. One Way. Da, Temu Ceza bar, jigitler, Cezanıń originalı. Senator menen oynaw imkanı bolsa, oynaytın edińiz, brat. Yaq, oynamaytın edim, jigitler. Strimge áwmet, brat. Da, strimge áwmet. Jigitler, raxmet qollap otırǵanlarıń bárshege. Da, jigitler, davay qaraqalpaqshala dep jazıp otıramız. One Way, bizlerde dúnyanıń bir shetinde júripti. A47. Tak, Sueta Sola. One Way, jigitler. Mine, Sueta Sola, jigitler. Jańa sorap atqanlar bar edi. VIP joq, jigitler, VIP. One Wayden, jigitler, One Waydi kórsettik. Bayqaǵan bolsańızlar. One Way, mine, joqarıda. One Way komandası. Ele bilmeymen, biraq qay jaqtiki. Tanısıp úlgermedim One Way men. Ilham. One Way komandalasları menen. One Way igroklar menen, jigitler. Kings Power igroka. Házirde shaqadan. Knopkashılap atırıptı. NX komandası. Da, jigitler, qaraqalpaqshala. A47. Bek, kosmos. Patriot Gaming, Ziko, Salah, Erko. Patriot Gaming dostlar. Házirde Dawranda jeti, Yusufiya, Patriot Gaming Full. Da, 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 da. Qay jaqta bul da? Bul da rojikta, jigitler. Team of Hunters igrokları. Tezda qarasaq, Fari degen qız balamız da bar. Ol da top igroklarımızdıń biri. Tak. Jigitler, ele de jaqında Ukrainadan igroklarımız keliwi kútilip atırıptı. Sizler aktiv bolıp, jigitler. Abıroydı qoldan bermeseńler, jigitler, igroklarımız keliwi kóp kútilip atırıptı. Tek qollap otırıw kerek, jigitler. Qollap otırsańızlar bolǵanı. Onda, jigitler, alǵa qaramastan kettik. Ceza. Undead Maker. Da, bul jaqta. Qayda? Tak. Da, minus уже. Alıp bere almay qaldıq. Degen menen minus. Ol jerde KHZ igrokları hám de Sel Pablo. Soń Bunyod. KHZ Gold, jigitler. Da, brat, assalamu aleykum. Nurxan Kamalova da. Alǵa Qaraqalpaqstan jigitler, davay, Qaraqalpaqshala. Full. Toltırıp taslayıq, jigitler. Hámmeńizdiń qolıńızda. Bunyod. Al, bul jaqta kimler bar taǵı? 701 igrokları. Bir ózi qaldı bul jerde de. Strim bolmadı ǵoy keshe. Jigitler, 3-4 kún úzilis bolıp qaldı. Strim úyde emes edim, jumıslar menen basqa jaqqa ketipmen, jigitler. Endi úydemen. Dálshe basamız, jigitler. Sizler qollap otırsańızlar boldı. Da, degenmen, biraq toqtaǵan joq, strim bolǵan joq, jigitler. Ótken kúnler, á. Oho, Bunyod. Bunyod. Timur Jańabaev. Bir neshe igroklarǵa qarsı. Чё за? Ne isteyjaqsıń? Mında, jigitler, zona kishkentay, 12 komanda, 36 igrok. XM Batya. One way igroklar minus qazedi. Komandalar sarı edi. Mında joqarıda igroklarımız qıynap qoydı. NX igrokları, One way igrokların. Davay. Shaqa. Ay, endi olay ayta bermeń, jigitler, Uluǵbek. Bilemiz sıylaytının. Tak, tak, tak. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Oskar, keldiń be? Bahadır da, assalam. Usa klan qayda? Usa bilmeymiz, jigitler. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Tak, Chaxa, NX. 1999 Royal, 47, VCF. Házirgi zamanǵa isenim joq, короче, jigitler. Shay iship atırsız ba? Indiyskiy. Yaq, indiyskiy kofe ishejaqpan, jigitler. Indiyskiy me? Da, jigitler, qırmızı. Ilham, Vintage, Kings Paviruka, Zimbetov. Xosh. Da, уже jaqın barıp qaptı. Maduro Game igrokları minusqa ushırap otırıptı ǵoy. 10 komanda, 27 igrok, jigitler. Tak. Hajime. Jańabaev. Qanday ol kofe? Qara kofe, jigitler. Как чётко uslap turadı formanı. Ya, Ruslan, Royal. Ey, granat qıyın laqtırasıń ǵoy. Ne istediń? Da, jigitler, bul jerde qanday fayt bolajaq, túsinbedim. Endi eske fayt bolıp ketti ǵoy bul jerde. Da, ну. Давай, Ruslan. Da, ну. Kim mınaw quwıp atır bunıń bárin, jigitler? Furxan da bar. 20-komanda házir. Да, но. Да, минус. Komanda házirde minussız. Bir qansha killerdi aldı. Toǵız kill. Jeti komanda bar bizde. Jako, Qarapayım Qarekeń. И odan bólek PR, VCF, Sitako, Shutnik, Búrkitbaev, MG. Да, bul jaqta NX. Да, VCF. Да, Ceza qalay óltirdi? Qıtırasıń sen de. GHZ. Tórt kill. Ne, Qarapayım Qarekeńnen Jako qaptı. GHZ, tórt kill. Altı komanda. 15 игрок, zona jaqsı. Barlıǵı zonada. Ishetuǵın suyıq qara kofe jesh. Awa. Ha, ol jerde bar ma? Durıs pa? Da, durıs. Ne durıs? Bilba degen kofeniń atı. Qatırasıń sen. Bunday. Jigitler, strimdi ID parol alıp, bastan baslap kiremen, keyin praqqa kiremen. Qatırdıń. Kirip otır házirden, jigitler. Keyingi karta Miramar boladı, jigitler. Alıp otırıw kerek. Jayǵasıp otırsańız da boladı. Miramar kartası joqlar alıp otırıń. 2 minutta tolıp qaladı, jigitler, bilesizler. Qansha, 3-4 kún kirmesek te aktiv joǵaltpadıq. Maqset bar bizde. Alǵa intilis bar. NX, KHZ. Mınaw qaysı komanda edi? Da, Shutnik penen birge. Qurama komanda, VCF. Da, Furxan menen Nukos komandası ushın jigitler gúresedi. Al bul jerde NKK. Da, PR Qaraqalpaq, jigitler, bul jerde killlar sanı boyınsha 10 kill. Bul jaqta bir-birin jep atırıptı. KHZ igroklar házirde oynadı. Usı jerde tawısıwǵa májbúr boldı, jigitler, tórt komanda. Al bul jaqta zona sırtında NX. Da, qurı turıp atqan joq bularda. Da, jigitler, da, atıń kim, aytıp jiberse. Atım, jigitler, Rigba atım. Da, VCF, jigitler, jaqsı oynaydı. Qollap otıramın, jigitler, da. Jiberesiń, jiberesiń, Bekzat. Awa, zor. Da. Jigitler, davay, qaraqalpaq sıyla qollap otıramız. Rigba atım, Robek jazbadı. Tak. MG. Ne, jigitler, waqtında úlgeriwge háreket etip atırman, jigitler. Komment jaza beriń, jigitler, oqıyman. Tak. Kim aktiv ekenin de kórip baraman, jigitler. И ещё задержка da bar, ya, jigitler. Keyninen barıwı múmkin. Oy, davay, Furxan. Ha? Minus. Bol. Jigitler, Nukos hám de Furxan edi. Furxan partqa kirse, Nukos artqa. Da, jigitler, bul jaqta Shutnik komandası menen birge. MG. Da, Nuak. Mashinasın da jarıp taslay aldı. Úsh komanda, jigitler. Toǵız igrok. Bir komanda duo, bir komanda trio, bir komanda full, jigitler. Tórt, úsh, eki. Bul bolsa toǵız igrok degeni. Kúshler teń, sebebi VCF ózimizdiń igroklar kúshli. Odan keyin eki komanda. Da, bizge belgisiz. Sol ushın kúshler teń dep ayta alamız, jigitler. Da, tazadan kelgen. Awa, qaraqalpaqshalar. Da, qaraqalpaqshalar. Moder berińse, brat, moder joq ǵo. Moder joq ǵo. Da, aktiv bolıńlar, jigitler. Уже qaytadan basladıq, nolden. Klanǵa nabor bar ma? Jigitler bar. Idba, короче, da, Idba, jigitler, atım. Brat, jáne sır bolmasa. Sır emes, Ritba atım, jigitler. Qanlıkólden emesseń be? Da, Qanlıkólden. Sappa qayaqqa? Da. Da, ózbekstka. Da. Da, jigitler, aǵa-inilerim, úlken bolsańız aǵa, kishi bolsańız ini, qollap otırsańız da boladı. Barlıǵı ózimizge kerek. Keshegi strim joq, 13, 13, 17 qayda, bilmeymiz. A, 13, 17 bar, jigitler. Házirde oyındı ertelep tosıp qoyıp bar. Ya, qanday zajim, ey, mına chiter deseń de boladı. Ya. Jaqsı zajimer eken, MJ. Nubshik. Bul jerde top. Farxad, Minecraft, ya, Ritba sala. Baxıtlı kóshede turasıń ba? Da. Baxıtlı kóshede turaman, jigitler. Kóz tiymesin, aktiv zor. Ilayım, bunnan da zor bola bersin da, jigitler. Aktiv zor, ózimizdiń qaraqalpaq igrokları. Ulıwma qaraqalpaq jigitler. Qay jerde bolsa hám. Da, qol ushın kórsetip, qollap keteyin dep. Da, любой jerde ózimizdiń qaraqalpaq bolsa, любой jerde qollaydı, bilemiz. И kimdi qollaw kerek ekenin de biledi jigitlerimiz. И odan keyin bizde birinshi orında Búrkitbaev, MJ Nubshik, Usp Sitako, KR, qaraqalpaq bizde Shotnik. Ol komanda kapitanı edi. KR óziniń klanı. Old komanda. Bul KR qaraqalpaq degen jigitler tórtinshi igroktıń klanı. Men bilemen. 17 kill bul komandada, jigitler. Eń kóp kill qıla alǵan. Именно usı komanda igrokı, top 1 alǵan komandanıń igrokı dep bilemen, menimshe. Házir oyın haqqında ózi aytıladı. MJ Nubshik 9 kill. И komanda esabında, jigitler, 17 kill esabı menen top 1. Da, достойный jigitler, ózlerine ılayıqlı túrde oynadı. Hám de toptı aldı. Tak, Izimbetov, KR Hajime, KR Ali, NKK Uluǵbek, jigitler. 10 kill. Da, jaqsı. Ekinshi orın neden, jigitler, bular? Úshinshi orında VCF Jasik, Leon, VCF Furxan, Nukus. Tak, top 3. Onda bular 7 kill esabı menen, jigitler. VCF. Da, sizler sorap atqan komanda top 3-te házirde. Da, ańsat emes bul, prakımızda top 1 alıw. Top 4-te Enix, Terror, Blizzard, Reflex, YouTube, Shaxa. Tak, 5 kill, jigitler. Top 4-te Enix. Bizde taza komanda hám de aktiv KXZ. Bular da taza komanda, aktiv. 4 kill. Bunyod, Pablo, Gold, Ason. Hám de altınshı orında qarapayım Qarekeń, jigitler, 0 kill. Da, jigitler, házirde fishka aytaman sizlerge, ID parol именно usı jerge taslanadı. Kire almay qalıwıńız itimalı joqarı. Sol ushın, jigitler, azǵana kórip otıramız, qollap otıramız, layk basıp otıramız, jigitler. Doslarımızǵa, как, joqarıda anday nesi bar. Sol neńizde, strimdi kórip otırǵan bolsańızlar, jigitler, ssılkası alıwǵa boladı, jigitler, qanday oń qaptalǵa strelka degen bar. Sol strelkanı basıp, и doslarıńızǵa jiberseńiz, rekke shıǵıwıńız itimallıǵı joqarı boladı, jigitler. И ещё layk basıp otırıńlar. Qollap otırsańızlar, quwanıp qalar edik. Ya, sol arqalı, jigitler, qollaw bildirseńizler boladı. И fishka aytayın. Именно YouTube'ta, jigitler, 2 minut, Telegram kanal, gruppamızǵa и kanalımızǵa 2 minut keyin taslanadı. Da, soǵan deyin YouTube kanalda alǵanıńız durıs. Komandańız benen kiremen deseńizler, jigitler, solo bolsańızlar, áreń úlgerip qalasızlar. И komandańız benen kirgińiz qáleseńizler, YouTube'ta kórip otqanıńız jaqsı. Házirde tez-tez tanıstıramız. И oǵan deyin, jigitler, layk basıp qollap otıramız, ya. Давай, jigitler, 90 layk qıla alamız ǵoy, ya. Bul именно ózimizdiń qaraqalpaq kibersporttı kóteriw ushın, jigitler, hesh qanday jar emes. Давай, kettik, 90 layk. Endi men tanıstırıp shıǵaman tez-tez házirgi nátiyjeler menen. И сразу ekinshi oyın уже bizde ashılıp turıptı. Men sizlerge ID parol taslap beremen. Так, házirde. Так. Давай, jigitler, 90 layk. Сразу, ya. Brat, taǵı bola ma? Da, birinshi oyınǵa ele full, minimum úsh karta boladı, jigitler, házirde ele. Turnir bola ma? Da, boladı. 10-17 igroklar da. Turnir salıp qaldıńlar ma? Da, Fardat. Brat, Farruh Minecraft dep jazıw ortadan ótip atır. Qáne? Yaq. Ol tazadan kelgenler edi, jigitler. Aqırǵı подписаться etkenler usılay shıǵadı. Jigitler. Именно aqırǵı подписаться etkenler usılay shıǵadı. Ol donat ekranǵa shıǵadı, jigitler. Donat etseńizler de boladı. Именно turnir ushın, ózimizdiń igroklar ushın pullar sarıplanadı. Farxat Minecraft degeni, и sen kanalǵa jańa keldiń. Tuwrı ma? Так, aqırǵı подписаться etkenler solay shıǵadı. Assalawma áleykum, Murat. Qalaysız? Jaqsı, Maman YouTube, qalaysızlar? Amansızlar ma? Чё там? Ne talap, Maman? Al, jetinshi komandada bular. Nual, Sola, Jańabaev, Royal, Ruslan и One Way. Bizde taza komandamız. Eki kill. Toǵızınshı orında VCF, jáne bir komandası altı kill menen. 10-orında Patriot Gaming. Segiz kill, e, jigitlerimiz. 11-orında AK-47, tórt kill. 12-orında Team of Hunters. Sezon ne boldı? Zaksoy Fari, Eroxa, так, jaqsı komanda edi. Bes kill, 13-orında, jigitler. Komandamız eki kill, 14-orında komanda bes kill, 15-orında 13-37 igrokları bir kill. Al, 16-orında 13 komandalar hám de qızlarımız 707 igrokı da bar. Bes kill. 17-orında igroklarımız nol. Da, Kerni jáne bir igrok bar. XA klan igrokları. 18-orında, jigitler, Ros klanı, taza komanda. Так, úsh kill. Al, 19-orında 707, 7M igrokları nol. Keyingisi 20-orında bir kill, 21-orında RK. Hám de Ros igrokları, 13 igrokları. Da, bul sizler ushın так úlken awır nátiyje ǵoy, 21-komanda eki kill. 22-orında KK bir kill. 23-orında Egza, jeti, так, nol. 24-orında jáne Team of Hunters igrokları nol. Besinshi orında igroklarımız eki kill. Házirde, jigitler, Burkutbaev, MG Nubchik, Usp Sitako, KR Shutnik. 17 kill esabı menen top 1, jigitler, bizde házirde. MG Nubchik eń kóp kill qıla alǵan igrok. Toǵız kill. Bizde. Da, zvyozda emes, bul Hájime deytin. Da, jigitler, bilip qoya beresizler. Da. Sóytip aqırı niyetime jettim deydi. Da, Hájime men. Da, boldı, ıqlas. Так, Murat, baslay qoyıń. Da, baslaymız, jigitler. Bir taslap bereyin. И sen, jigitler, ya men ID ózim. Lobbide otıraman házir. Davay, jigitler, qollap otıramız. Tak, tak, tak. Da, baslaymız, jigitler. Tayın turmız. Sizler tayınsız ba? Da, layk soramaymız. Degen menen, jigitler, layk soramasaq, mınanday da. Sizler qollawıńız kerek. Bolmasa, otırǵanımızdan payda joq, jigitler. Rekke shıqpasaq, i basqa eldegiler hám bizdi kórmese. Qollamasańızlar, nege kerek? Da, qalay, bratan, bolsa jaqsı. 13 boldı, jeterik. Davay, baslaymız. Rekke shıǵıwımız ushın, sizlerdiń oyınıńızdı basqa eldegiler hám kóriw ushın, jigitler. Sol ushın sorap otırmız. Dzyudoistpen, da. Молодец. Ya, ID parol taslaǵan, jigitler. Tayın otırman. Videomızdı kórip atırıpsızlar, soń layk basamız. Yaqshı, basaman. Da, úyime shekem, jigitler. Úydiń ishine shekem fanatlarım bar. Quday qálese shıǵamız, brat, da. Quday qálese shıǵamız, jigitler. Asadbek Jumamuratov, da. Tak. Pingti durıs aldıń, ilajı joq. Ol normalnıy ping, jigitler. Eń normalnıy sizlerge fishka 60-70 igrok. Boldı, adısha. 60-70 layk, 60-70 layk dep basa. Layk etip qaldı ǵoy. 67 igrok, 60-70 igrok qalaman degen, jigitler, házir 100 kiremiz ǵoy, i odan keyin. Alabek, jigitler, 60-70 igrok bolaman degenshe faytqa kirispeńder. I sol gezde igrok azayǵan sayın oyın ping jaqsı boladı. Sizlerden qollaw kórmey atırman, jigitler. Davay, 90 layk. Easy. Davay, reakciya kórmey atırman ǵoy, jigitler. Ekinshi oyın bizde. Dálshe basamız. Mende ID parol bar. I men lobbide otırıppan. Davay, jigitler, 90 layk. Da, Rodrigo eki san tawıp qoyayıq, jigitler, Astana. Seryozo qoyıp qoysızlar ma? Yaqshı, bar. Yaqshı. Nasıl, plastik kirip ketip tur. Bar, bir. Tak, 22. Ya, jigitler, waqıtqa hám qaramaysızlar, waqıt qoyaman degen menen, tez bolıp qaladı. Davay, jigitler, qollayıq, uyattı-aw. Qaraqalpaq dese, jigitler, tak, mınanday aktiv penen, jigitler, hesh jaqqa bara almaymız ǵoy. Qarap otıramız, biraq qollamaymız, ya. Ne degen mınaw, jigitler? Bolmaydı ǵoy, jigitler. Davay. 90 layk, srazu, jigitler. Ey, meniń qolımda ID parol turıptı. Taslap jiberejaqpan. Davay, jigitler, gúmbirletip taslaymız laykti. Davay, jigitler, aktiv kótereyik. Ózimizdiń уже basqa da jora-joldaslarımız da keledi. Rekomendaciya shıqsa. Da, qaraqalpaq sela emes, basqa sóz oylap turayıq. Da, davay, tawıń qáne, jigitler. Eger konkretnıy meniń de júregimdi uratın konkretnıy, i sonday bir qıyamet bir uran tawsańızlar, jigitler, bir RP mennen. Srazu biziń kewilge jaǵatın bir sóz aytsańızlar. I meniń kewlim emes, i basqa da, общий, hámme ortalıqqa, ózimiz ushın. Qáne kim uran tawıp aladı normalnıy? Biraq 100 jetse baslań. Yaq, 90 layk, jigitshe, jigitler. Óytip waqıt sozbaymız. I maǵan da Prak qızıq bolıp turıptı, jigitler. И tek prak kirip atqan, házirde VC viruslar bolǵanı. Basqa da hesh zat joq. Olar до конца basıp qoyıptı. Men bilemen, VC viruslar ózimniń inilerim. Naborǵa keletin bolsaq, jigitler, eń kúshli formaǵa kiremiz, и odan keyin eń kúshli ruwxlardan ózim Qaraqalpaqstan ushın jaqsı komanda dúzemen ele. Háreket etemen, jigitler. Haw, brat, bastıq ǵoy. Da, bilemen, start PM. И men, nede, statistika maǵan kórinedi, jigitler. И sonıń esabına aytıp atırman. Davay, jigitler, qollap otırayıq. Baspay otqanlar barshılıq. Da, kórip atırman ǵoy. Da, jigitler, mine, ID parol, kettik. Tez-tez kiremiz, ya. Bizde уже ID parol bastaldı. Ayttıq ǵoy, jigitler. ID parol bar bizde. Tak, kiremiz, ya, tez. Уже 37 игрok, jigitler, bizde. Tak, ol jaqta. Aw. Oy. Ay, kim jazdı, sen be? Qayaqtan jazdıń? Ne? Qaysı telefonnan jazdıń, sen ba? Bul meniń ákemniń úyi me? Yaq. Yaq. Ana jaqqa otır. Kim jazdı? Men jazǵan joqpan. Kim? Sarvar jazdı, bul meniń ákem dep. Mınaw Sarvardiki, bul meniń ákem. Qáne? Degen. Jańa shıǵıp edi. Mine, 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 mine. Bul meniń ákem. Rayımger degen. E, shunday ma? Da, boldı. Da, Alǵa Qaraqalpaqstan jigitler, da. Tak. Miramar kartası, jigitler. Oy, Miramar bolıw kerek ǵoy. Miramar! Jigitler, уже bizde 60 игрок. Ay, Jasik, Miramar. Bizde Miramar kartası bolıw kerek, ya, jigitler. Ya, boldı, kórdim, jigitler, aytıldı. Onda she, itibarlı ekensiz, itibarlı ekensizler, jigitler. Kúydirgi, kúydirgi. Tak. Jigitler, házirde Miramar emes. Erangel kartası ketedi bizde. Da. Mına beshinshi slot aytıldı. Da, VIP te bar, VIP sorap atqanlar, jigitler. ShK 1337, VG, Kungrad Klanas, VSF, qızlar da bar. Top deydi. AK-47. Brat, bro, meni klanǵa alıń da. Da, kele ber. Именно QR qılıp ózgertseńizler. Esik ashıq. И odan keyin, jigitler, общение dúziw bolıw kerek. Aytıp jiberse, aytıldı ǵoy. Qarashı. Mironda ma? Yaq, jańa aytıldı ǵoy, qara. Tak. Tak, jigitler. Именно seniń tegińdi, tegiń basqasha eken, Iqlas Abatbaev. Ha, baslamay turıń. Qayaǵına kireseń bul? Ketiń bar. Наблюдение. Da, yash, наблюдение zıyan joq. Наблюдение ne istep júripti, jigitler? Tak, baslay ber, Jasik. Sezar úlgere almayman-aw. Ozadım házir, jigitler, 100 bolǵannan keyin ayttıńlar. Davay, kettik. Kire almay qalǵanlar, jigitler, dushe qollap otıramız, ya. Da, qıyamet bileseń ǵoy, o, anglichensha, Uluǵbek. Davay, kettik, jigitler, qaraqalpaq sila. Óz-ózimizdi qollawdı baslaymız, kerek emes, boldı. Ózimizdiń kontent meykerlerimiz bar, jigitler. Tak, bizde keyingi oyın. Keyingi oyın, jigitler, Miramar boladı. Biziń ashıp atqan balamız. Miramar joq eken. Ne boladı? Umıtıp ketipti, jigitler. Tuwrı túsinsek boladı. Bul da albırap atırıptı. Imanda qarpaq ushın. Ketip atırıptı, Jasik. Ózimizdiń qaraqalpaqtiki. Tak. Jigitler, odan keyin eń arzan 100 servis именно bizde, jigitler. Ripasha, qanday komment? Dusha, raxmet, jigitler. Qaraqalpaqstan ushın ayıraman aldımnan shıqqan malǵa. Да, молодец. Да, bo'pti, bo'pti, kettim. Да, jigitler, давай endi. Nege kek qılıp otır, sonı aytıp jiberiń, Axila, bilmeymen. Sen, Axila, именно tegi birdey jerge barıp jayǵalasqan shıǵarsań. Bılayınsha kik et dep eshkimge aytqan joqpan, jigitler. Kik eshkimge etken joqpan. Да, olay oylamańlar. Sonsha adam oynap otırıptı ǵoy. Kirgen, kirgen bolıp turıptı. Men, jigitler, hámmeńizdi teńdey alıp barıwǵa háreket etemen. Bársheńizdi. 13-17 ruka. Meylis. Bizde fight qayaqta boladı? VIP. Erkan, T-Rex, Búrkitbaev, Coin. Ha, tak. VIP igrokları Erkan, T-Rex, Búrkitbaev, Coin. Bilesizler, VIP igrokları, конечно, usı jerde VIP komandası menen именно sóylesip alaman deseńizler, usı jerge kelip sóylesseńizler boladı. Hár qanday komanda kútip alıwǵa tayın. VIP igrokları, PR Maman YouTube. Content maker, content maker degen sayın bir óziń júrseń ǵoy. Tak. Keńesbay igrokları da bar. Jınsaya, Ilxam, Nala, Beka. Ózimizdiń content makerler. Tak, Mesh. Almazov. Da, qarapayım qareken igroklar da bar. Shotnik. O, granatqa ushırıwda. Что за T-Rex? Erkan. Ne boldı? VIP. Berip qoydıq qoy úydi. Ózlerin aldı. VIP igrokları taza. Landa. Gúlxamda eki kill, E7B eki kill. Da, qızlardıń aldı jaqsı oynap atırıptı. Sonday balalarımız bar. Ózin kórsetip ketti da. Tak. Shotnik, Yarik Rich, Sitako, Xoligan, da, Kiar. Bizde de bir. Server Evropa ma? Da, Shaxinbek Ibragimov. Da, jigitler, azǵana 60-70 euro qalaman degenshe, azǵana fightqa kirispey turasızlar, и odan keyin júristi baslay berseńizler boladı. Bul fight qılıw hám jaqsı, jigitler. Server, sizlerdiń internetińiz sál joqarılaw bolsa, и вообще joqarılap ketedi. Tak. Server joqarı degen ne emes, jigitler, gáp просто так. 100 igroktıń nesin kótere almaydı. Ushın. Ex igroklar da bar. Vero, Alfa, Xuamshik, Levinxo. 60, ilajı bolsa, jigitler, 60-70 euro qılaman degenshe fightqa kirispeń. Mashinaǵa ulıwma minbeń. Bir Shımbayǵa baraman dep, jigitler, Moynaqtan bir ǵana shıǵasızlar. Sonıń ushın mashinaǵa minbeń. Yaq, brat, komanda emes, komanda joq, adamlar endi men turǵan jer. Da, Bekzat, bilmedim. Лишний adam kik bolmaydı bizde. И qashan kik boladı? Ázelden kiyatqan igrok qaramas. Da, tegi birdey aktiv. И odan keyin solar iltimas etse kik ete alamız. Da, igroklarımız bar edi dep. Odan keyin jáne seksualniy nik qoysańızlar, bizlerge kerek emes. Vans, Dawıt, Razik, Miron, Ros igrokları. Segiz kill. Segiz kill jasayman, jigitler. Házirde 21 komanda, 75 igrok. Tak, tak, tak. Qayaqta fight? Da, bul jaqta NX. Da, topqa kirgen komandalarımız bular. Kazan ba? Da. Ak. Kaza, Aqan. Tak, 2014 deydi. Aliyev Babur. Shaxımbek bizde. Tak, Ali. Hashime. Da, dzyudolarǵa bola. E7 Beka. Tak, bizde Jansaya, mınalar. Kórdik, bootcampti qalay tazalaǵanın. Mına keyingi mánzil usı jaqta. Davay, qollap ketemiz, jigitler. Da, kire almay qalǵan jigitler, ópkelemeymiz, qollap otıramız. Bul именно ózimizdiń qaraqalpaq klubları oynap atqan Prag degen, Prag degen, jigitler, turnirge tayarlıq esabında alıp barılıp atırıptı. Ya. Brat, astında adam bar. Ha, Bekzat. Чё там? Tak, bul jaqta уже Ilham. Дальше oyın kórsete ala ma, kóremiz házir. Da, molot tóselgen. Ilham. Kiydiresiń. Granata keldi. Ya, bir granata menen sheship tasladı. Waqıt nazar qaldı. Ilham. Da, Strah bizde. Qalbay, Fari, Strah. Davay, jigitler, qollap otıramız. Qalbay, Jagan noqlıda. Fari. Minus. Quralbay. Mında ózin kórsete aldı. Mında qızıl jigitlerimiz bar bul jaqta. Vi sıyaqlı jigitler menen birge. Furxan, Jasik, Ronin, Aura. Mında Aura da qızıl grupp bolıwına qaramastan ózin kórsete aladı. Kórsetti bir neshe márte. Bootcamp koroли. Brat, 12 201-lerdi kórsetip, kórip jiberiń aldına, raxmet. Da, Ramazan Quwanıshbaev. Da, 12 201. Men endi esitip turıppan, jigitler. Onday komanda bar ma? 13 37 bar. 701 bar. 12 201. Ya, onday komanda joq. Sen azǵana jazǵanın qarap kór. Ya, 12 201. Sol waqıtqa deyin даже esitpedim. Aura. Qarsılas komandasında hám qızlar bar. Ещё Ros komandası igrokları da kirip keldi. Ros, Dawıt. Nalay edi. Da, olay igrok. Ha, uqsamaydı, jigitler. Da, birinshi erkek balalar, er balalar igroklar oyınlarınan kóre qız bala igroklarımız bir top boyınsha alǵa ótip ketiwge jaqın. Jansaya. Da, bul jerde jáne qız bala. Al, hám Beka. Al, ne isley alamız? Vans. Nazik. Miral. Beka. Tak, hámme jigitler. Bekada 3 kill, 6 kill. Komanda esabında. 19 komanda. 57 игрок bizde. Ilham kórdi. Qızıq jaǵday bolajaq, jigitler. 19 komanda, 57 игрок. Да, Armanlar, bar bolıń, jigitler. Da, sorasıp kelseńizler, quwanıp qalamız. Furxan, VG Roka, Ronin, Virusos, Virusos Gaming. VG bul. Al, 13 bar. Al, odan keyin bizge VCF eSport, как jigitler. Sol VCF игрокları. Qaharmanlar, bar bolıń, jigitler. Odan keyin anime, priz bar ma? Yaq, priz joq. Bul jerde óziniń abıroyı ushın, qaraqalpaq ushın jigitler háreket etip atırıptı. Óziniń awızbirshiligin kórsetip atırıptı. Da, priz bir qoyamız, jigitler. Balans bar. Odan keyin turnirge normal summa qoyıladı. Turnirge praktika ma? Kelip oyınlarıńızdı kúsheytseńizler boladı. Bári ózimizdiń qaraqalpaq игрокları. Tak, Ras игрокları jáne de faytqa kirisiwde. Vanstan 5 kill, eki komanda esabı. Tak, bizde Ras, Vans ещё. Furxan. Mister Hooligan. Tak, Leader of Mafia, Karkalpak, Spiderman. Tak, 103. Bunda minus. Bunda 103 игрогımız minus. 17 komanda, 51 игрок, eki komandalıq oyın ekeni kórinip turıptı. Bizge PCF. Bunda KKZ игрокları. Bul jaqta. Negizi. Ken. Молодец. Baxa minus. Jigitler, odan keyin eń arzan US servis bizde. 53 mıń somǵa 376 US, jigitler. Eń arzan ǵoy bul. Qollap otırsańızlar boladı. US servisimizden de paydalanıp otırsańızlar boladı, jigitler. Tak. Tak, kill esabı, jigitler, 14 kill. 17 komanda, 50 игрок bizde. Al, komandamızda 14 kill. Ózbekstan buyuk davlat degen jer, jigitler. Давай, jigitler, hey, reakciya kórseteyik, qollap-quwatlasayıq игрокlarımızdı. Ózimizdiń игрок, jigitler, bári ózimizdiń jigitlerimiz. Da, praktika alındıq ǵoy, jigitler, e? Davay, kettik, qollap otıramız. Так, jigitler. Barlıǵı qatıp atır ǵoy, ping bolıp. Ha, jigitler, hesh qanday qatıp atqan joq. Чё за рос? Joǵalıp ketti me ne? NX. Ros igrokları 23. А, так. 23. 31 kill, ya? Jaqsı. Так, toǵız komanda, 22 igrok bizde. 23 kill qılıp, ha, ólip ketken qanday jábiri, jigitler? Так, házir keldim. Ex igrokları bar bul jerde. Ha, Ex, VR. Cheat uqsaydı ǵoy, jaman ne, VR. Jigitler, bizde toǵız komanda, 21 igrok. Да, cheat emes, jigitler. Óziniń oyını solay. Olay jala-jala bolmaydı. Biziń oyın emes ǵoy. Samat Akpan. Ya, turik bar edi da. Boldı. Cheat emes pe, ne bále? Jigitler. Sóytip oynaw kerek, oynawımız kerek. Да, kire beriń, onda от души basa beriń. Только. Áytewir, talmay ketpeń. Общий 40 killday shıǵıp qalǵan shıǵarmız. Yaq, 40 kill emes, 31 kill. 31 kill komanda esabında. Да, ele formada emes. Sizler jańa kelgen gezde kill qılasızlar, kill qılasızlar. Eki kúnnen keyin kir, Dawka, yaqshı. Eki kúnnen keyin kir. Jáne bir háreket etip kór. Давай, удачи, turnir bolsa. Да, komandası menen kire almay atırıptı jigitlerimiz. Ping jaqsı, jigitler. Jaqsı poziciya degen menen, AWP menen qıyın ol. Да. Yaq. Ha, bul jerde komanda full, 10-ınshı komanda, 22-de Xzero, NX bar, eki igrok qalǵan. Altı komanda, 12 igrok bizde. 707, eki Qaraqalpaq degen igrogımız da bar. Да, bul igrogımız oǵan kirmeysiz be eken? Altı komanda, 12 igrok. Exivera. Ele de Asisti. 13 minut dedi. Ele de Asisti túriwge boladı ǵo, bolaǵo, bolaǵo, salıp. Ele asıqta, turikke bolaǵo, bolaǵo salıp. Ha, túsindim. Miron turnirge asıqtı ma? Да. Да, derekke úzik júripti, jigitler. Ping jaqsı házirde. Да, onday случай, jigitler, pro igrok degen bala terekke túrgisi. Bul tábiyiy jaǵday. 707 Kakashi. Да, oǵan da zona etip qalǵan shıǵar. Joralar zona etip qalǵan shıǵar. Qızlar zona etip qalǵan shıǵar. Ay, sen qoysań, PUBG-de dep. Так, NX. Qaraqalpaq. Да. Joralarıńız, qızlarıńız, jigitler, qandı ishpew ushın, jigitler, и prakta ház etip oynaw ushın, jigitler. Hesh qanday. Sonıń ushın, jigitler, qollap otırıńlar. Hesh qanday kesent etpeydi. Да, sonday, именно zona ketip, bolmasa shaqırıp qalıp, mamaların jumsap qalıp, jigitler. Sonday sluchaylar bizde kóp boladı. Layk baspay, и komment jazbay qollamay otqanlar. Qollap otıramız, ya. Mamasınan, jigitler, mamasın sıylap qorqatlar bar ma? Давай, layktı bomba qılıp taslayıq. Keyingi karta qanday, jigitler? Keyingi karta Miramar. Da, jigitler, hámme de qatıp otırıptı. Altı komanda, 10 игрок bizde. Rejimge. И bul jaqta igroklarımız. Ortada Qaraqalpaq júr. Bular eki jaqta atısıp júr. Nike 06 degen arasında. Da, Hajime adam izlewmen bánt. Al, Qaraqalpaq ne istep atırıptı? Davay, kórinedi, bas. Jigitler, men ketip qaldım. Jańa keldim, jańalıqta. Úlgere almay qaldım. Olar ele kóp keledi, jigitler. Oyındı kórip úlgeresizler. Basqa da igroklarımız bar ele. Sizler de oynay alasızlar onday qılıp, jigitler. Suwıqtı bermeń, tayarlanıń. Kete bolsa, ózińiz ústińizde bir kittay 10 minut, 10 minut tayarlanıń, jigitler. Professional bolsın, basqa jaq bolsın. 10 minut tayarlansańız jetedi, jigitler. Soń óz-ara úlken разница beredi. Ózińizdiń ústińizde isleń, 10 minut, jigitler, sol jetip artadı sizlerge. Da. Сделал. Da, da. Da, nok bolıp jaqın Yandex igroklarına. Сделал. Da, сделал nok. Bunyod zonada qaldı. Tórt komanda, altı igrok. Solar duolar qaldı tek bizde. Duo. NX-tan duo, birewi nok, biraq. Egze Vero, Egze ushın jigitler gúresedi. Úsh komanda, bes igrok bizde. Jigitler, keyingi karta Miramar, и jańaǵı karta Erangel bolıp ketti. Ekinshi kartamız. Bir sebeplerge baylanıslı. Endi Miramar boladı, jigitler. Úshinshi karta házir. Tez-tez kiremiz, ya. Da, Shiramar kartası, jigitler, Shiramar. Keyingi karta. Vero, Egze Vero. Da, Ubaydulla. Da, qanday anıqlıq penen atıwda. Granatanı. Enix. Ya, 2 2. Enix hám de Kiar. Bizde. KR, Enix penen jigitler 2 2. Kúshler teń. Qızıl komandada 16-men 11-komandalar. Qızıl 16-komanda, jigitler. Házirde zonada. Da, kiriwde Enix. Da, minus bolajaq Enix. Kórinip qoydı. Kiar 5, Enix, jigitler, 2 2. Da, Enix minus. Enixten birew. 2ge 1, jigitler, jaǵday. Da, top. Onda, jigitler, ekinshi oyın tawsıldı bizde. Ol qatara Erangel. Endi Miramar, jigitler. Tak, bizde Kiar komandası házirde bizde top 1. Grupta bar, BK degen, и odan keyin 11 kill. Top kill. Egzeruklar top 3te, 3 kill san menen. Leader of Mafia. Tak, bir, eki kill ol komandamızda. Besinshi orın PPZ, как bes kill. Toǵızınshı orınlarımız bir kill, jetinshi orın Kubra Clans nol. Jeti, segizinshi orında nol. 10-ınshı orında bir kill Baburdan. 10-ınshı orında jigitler Ross Clan yurtlarınan 31 kill. Vanstan bolsa 23 kill. Da, eń kóp kill alǵan igrokımız Vans, Ross igrokı. Bizde Game of Frontiers segiz kill. Ekinshi orında VCF úsh kill. PR, bir topar igrokları, как házirge altı kill. 14-orında VCF igrokları. Tak, bir kill. 15-orında komandaklar bar. Úsh kill. 13, 17, 67 komanda nol. 17-komanda, tak, 47, eki kill. Segizinshi komanda nol, 9-komanda, tak, qızlar, как, altı, jeti kill. 20-orında nol, 21-orında yurtlarımız eki kill. 22-orında Frontiers yurtları nol. Bul jerde Ceza da bar. Mine, 23-orında jigitler 13, 37 yurtları nol. 24-orında VCF, 19, da, ya, bir kill. Hám de 25-orında jigitler VIP yurtları nol. Da, óziniń mesto, óziniń spotında minus bolıp ketti. Da, jigitler, nege bolmasa eken? Saat jańaday 11 bolıp, jigitler. Da. Ya, igroklardan 11 kill san menen top один. Eń kóp kill alǵan igrok Ross igrokı Vans, 23 kill esabı menen, jigitler. Jigitler, odan keyin sizlerge fishka aytaman sizlerge. Именно use alatın bolsańızlar, mınanday qılsańızlar boladı, qarań. Sizlerge usı jerde vozvrattan fishka mınanday aylandırasızlar. Нормальный procent tússe, bizde sol use-tı salsańızlar boldı, saldırsańızlar boldı. Máselen, 4800, 130% bolsa, jigitler, 6278, 6278, 40 use payda. Biraq bizde oda arzan bolsa. Jáne aylandırasızlar, ózińizge jaqqan zatlar, jigitler. Qur jatqan joq, olam minimum 30 mıń som bolıp qaladı, olam payda. Tak, уже bizde jigitler ashıq. Lobby. Keyingi oyın. Qollap otıramız, jigitler. Давай, 130 layk. Сразу easy, e? Jigitler, kettik, 130 layk, jigitler. Kóp soramaymız. Qollarımızdan keletin tez-tez waqıttı jibermeytin jola. Sizler qollasańızlar, jigitler, rekomendaciya shıǵıwımız oǵada ańsat boladı. Bári ózimizdiń qaraqalpaq igroklar ushın. Так. Давay, davay, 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 davay. Yaqshı, ilajı bar da. Ájima top один da. Jigitler. Davay, 130 layk, srazu, ya. ID parol bizde tayın. Davay, jigitler. Ey. Tazadan qosılǵan komandaǵa 12201 da. Go, qaytadan lobby. Ey, men de qálep turıppan qaytadan lobby bolǵan, jigitler. Biraq qollaw kórmey atırman, jigitler. Ya, bizde lobby tayın. Davay, 130 layk, jigitler, srazu toltırıp taslayıq. Plandı orınlap taslayıq, jigitler. Furqan. Tak. Tak, jigitler. Sizler háreket kórmey atırman ǵoy, jigitler. Ey, men tayınman ǵoy. Davay, keyingi oyın, jigitler. Reakciya kórmey atırman sizlerden. Qollaw kórmey atırman, jigitler. Ey, ózimizdiń igroklarımızdı qashanǵa deyin qollamay júre beremiz? Ya. Jigitler. Reakciya kerek ǵoy. Davay, 130 layk. Srazu ID parol bizden. Lobbide otırmız, tayınbız. Kettik, jigitler. 130 layk srazu. Da, jigitler, 130 layk ta salınadı. Да, jigitler. Рыба сила. Да, рыба сила emes, qaraqalpaq sila, jigitler, birinshi, и odan keyin. Kettik, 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 kettik. Bizde jigitler tayın. Bir-birińizdi, jigitler, qollamasańızlar, hesh qashan prak bolmaydı. Bizde Shera kartası. Так, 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 так. Алло, да, jigitler. Prak, úshinshi oyın. Так. Так, jigitler, bizde mınday, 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 mınday. Ne Ukraina, anaw ne júripti, Shaqan? Shaqinbek. Shanxay túste, keshegi rette úybetti de. Так. Так, jigitler, ID parol tasaldı. Kiremiz. Давай, go, jigitler. Go, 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 go. Bizde уже, jigitler, 35 игрок. И ещё qaraqalpaqsha stream. Qaraqalpaqsha qollaw óz aldına bar igroklarımızda. Qollawshılarına iye. Mına bizde уже 74 игрок. Ha, 12201. Jigitler, avatarkasın aytıńshı. Avatarkası solay edi dep. Bizde taza komanda ǵoy ol. Da, orıs sıyla. Sen Shaqınbek jiberip qala beredi ekenseń. Ne orıs, onay. Так. 78, 82 игрок bizde. 21 komanda, 566 игрок. Da, basqa da aytıp kettim. Da, 21. Házirde qarawsha. Так, так. Bir zatqa aljasıp otırǵanım, jigitler. 83. Bul jerde. Bir zattı, bir zattı umıtıp baratqanım. Так, mına jaqtan onday. Turnir ushın, так. Bir zat jazaman dep otırman. K, V, V, K, DJ, spam control. Так. Ha, jigitler, ózi bizde 88 игрок. Házirde. Túrkmen sıyla. Taǵı qanday qaldı? 89. Так, jigitler, tazadan kelgenler, qollap otıramız, ya. Kanalımızǵa tazadan kelgenler подписаться jasawdı umıtpaymız. Удалить etpeń, brat. Neni удалить etemen, mańlayım? Neni удалить etemiz? Hesh kimdi arqayın bola bermeńler, jigitler. Hesh kim kek bolmaydı. Yandex 12201, bizde taza klan payda bolajaq. VCF, Enix, Lea, Idar, так, Kerkavapta bizde aldınnan bar. KHZ taza komanda, Qarapayım Parekeń, именно ózimniń klanım, jigitler. Ózimizdiń jigitler, Qarapayım. Temov Xantiyash bar, Alpik, чё там? Bunda qızlarımız da bar. Так, Insane. Да, Temov Xantiyash. Так, Ax. Да, Ax, sen bastan sorama deymen. Exe, 1337. Да. 7. Waqıt bizde, jigitler, 23:32. Ele 2 minut waqıt bar. Bilesizler. Tolmay qalǵan jaǵdayda waqtında baslanadı. 94 игрок. Vero emes, Viola. Ha. Samandar Saparbaev, jigitler, hesh kim kik bolmaydı. Arqayın bola berińler. Qızlarımız hám bar. Da, men ózbekshe aytqan joqpan, qızlarımız bar dedim. Да, топ игрокtıń ещё barlıǵı. Qızlarımız da jigitlerimizden qalıspaydı, jigitler. Так. 97. Brat, Pavnik ekensiz, qızıńız kóp pa? Yaq. 13-mod, 13-slot, ya, PUBG Moments. Так. Hesh kimdi kik ete almaymız. Jigitler. 99 bizde igroklar sanı. Уже full, hámmesi waqtında tuwrılanıp tolıqlastı. Ya, waqıt boldı, ya. Ha, babınik emespen, jigitler. Так, baslay ber. Jasik. Dusha, raxmet, Jasik. Da, bizde waqıt boldı. 20, brat, 20-komnata ma? Ótemespen degen men, jigitler, ne qasır onı kik etip, onda oynaǵısı keledi. Báribir igroklarıńız kirip úlgere almaydı. Sebebi men baslap jiber dep aytıp qoydım. Ayttım ǵoy, mine. Уже baslanıp ketti. Roland kik. Jigitler, 32 edi. Уже 2 minut bolıp ketti. Please. Da, sen o kirip atqan adamǵa, kirip qoyǵan adamǵa please deseń boladı. Bul jaqta hámmege birdey ǵoy, jigitler. Tak, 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 tak. Ha, задержка bar, jigitler, strimde. Ha, ózińniń adamdı qosa alıw. Yaq. Sonıń ushın erterek háreket etiw kerek, jigitler. A, 13 katana. A, sende Miramar kartası joq shıǵar, Samandar. Sen bir tekserip kór. A, hesh kim kek etilgen joq. A, hesh kim kek etpe dep aytıp qoyıppız. Tıńlaydı. Tak, jigitler. Bizde oyınımız baslandı. Hámme nege sóginedi? Bilmeymen nege sóginetin. 13 Miron. Da, este qaldıń, Miron. Sen menen sóylesemiz ele. Удачи, jigit. Da, удачи, jigitler. Hesh kim de kek etilip atqan joq, jigitler. Ózińiz qáte túsine alsa, ózińizde Miramar kartası joq shıǵar. Qasta adam bar edi, baqırsa esittim de. Jigitler, bilmeymen. Tak. Tak, tak, tak. Давай, jigitler, 150 layktan urıp taslayıq сразу. Игрока, Roland, Masha, Ronin de bar. Bul jerde vijirovlarına. Mına jerde minus. Tak, bul jigitler, sizler kórip turǵan bul ózimizdiń Ózbekstan interneti edi. Tak. Roland, 13 игрокları, Nurik, Morty, Insane. Da, jańa Miron. Sen nege ókpeleyseń maǵan? Mında mınalar qayaqtan kirip júr sonda? Nok. Bizde Ilham. Jaqsı oyın kórsete aldı. Hajime. Kel, Hajime, Ubaydulla, Shaxımbek, Utemisov. Mına jigitler qollap otıramız. Ózimiz игрокlar. 25 komanda, 83 игрок. Házirde kartamızda. Tak, eksklyuziv игрока Frager. Tak, jigitler, bizde donat etip bar. Miyras PUBG. Qalay endi? Ketip atır ma? Strim boladı, basa beriń. От души, Miyras PUBG-mnen donat, jigitler, от души, raxmet, Miyras PUBG. Jazıp atırman, hesh qanday ответ joq, jigitler. Lednik tórtinshi level. Strim qılatın bolsań, durıslap oynatsa, basqa klanlarda bulıqtırmay. Bulıqtırmay sen oynatasań, yaqshı, endigi ret. Bul prag turnir emes. Uztelecom ǵa. Uztelecom dep men durıslap oqıyın. Jigitler, oyınnıń basında solay. Qaramastan, qaramastan. Так, bir smoker. Да, Team of Hunters, ne bolıp ketti? Чё за kúsheyip ketken ǵoy qızlar. Irxam. Ne islep qoydıń? Ё-моё, jigitler, Team of Hunters игрокları qızlardan joǵalıp ketti. Alfik nok, biraq bul jerde Aura, Jansaya, Nala, jigitler, úsh qız, bir bala. Basqa klan kirmesin de ol komanda. Sonıń ushın, Leniki, ol ошибка sende emes. Bizler komandaǵa, и sen anada turasań, и mınada turasań dep ayta almaymız. И kirmey qalsa ne qılayıq bizler? Házir ana komanda keledi dep kútip otırayıq pa? И sonıń ushın aktiv bolıw ózińnen ayıp. И YouTube'da qarap otır ID paroldi. И сразу kirip al. 2 minut хотя бы kesh taslanadı Telegramǵa. Sizlerge fishka, jigitler. 22 komanda, 67 игрок. Да, komanda sanına qaraytın bolsaq. Oyınshılar sanına qaraytın bolsaq. Да, komandalıq oyın házirde. Minimum úsh igroktan bar ǵoy hár komanda. Top nátiyje, hámmesinde shans bar degeni. Yo'q. Leni tórtinshi level. Endi aytqanıńızǵa qapa bolma. Sennen basqa aldınlar hám aytqan, bratan. Ol zattıń ilajı joq. Sen usı waqıtqa deyin házir dara-dara oyna, PUBG'di oyna, bratan. Mennen úlken bolsań. И odan keyin qattı oynaqshı bolsań, sen maǵan klanıńdı ayt. И mında sizlerge turnir bolatın kúni. И давай keliń, qáne oyınıńızdı kóremen dep ózim mirát etemen. Turnirde qaraymız ol zatqa. Házir tak prak bul. Turnir emes, onda kúyip túsermek bul. Kúndelikli bolatın. Sóytip tayarlanamız, tayarlanamız. Mına odan keyin tayarlanamız. Jansaya. Lednik. O, aytqan zatıńızdıń ilajı joq. Уже ashıq oynaǵan. Чё за qızlar qarsılıqqa ushırap otırıptı. Úsh nok, Aura bir ózi. Qız bala igrok, oyınshı Aura. Da, Jansaya menen birge. Давай, jigitler, 150 layk, сразу domalaqlap taslaymız, ya. Oldı gáp shıqtı. И odan keyin, jigitler, ответ málim bir waqıttan keyin keledi, задержка qoyılǵan, задержка degen málim waqıt sál keshiktirilip alıp beriledi strim. Sebebi stream sniper degen boladı. Qay jerde ekenińizdi, máselen, sizdi alıp berip atsam, basqa sizge jaqın komanda strimdi kórip qoyıp, sizge barıwı múmkin. Bálkim artıńızdan, bálkim qaptalıńızdan, siz bayqamay qalǵan jaǵıńızdan. Sonday jaǵday bolmaw ushın, ilajı bolsa, jigitler, waqıt keshiktirip qoyıppan. Da, strimde anday, eger turnir bolǵan jaǵdayda 3 minut задержка boladı, jigitler. Da, túsinip oynaysızlar. Degen menen shaqqan bolıwıńız kerek. Sol oyında túsiniksiz bolsa, kirip atqan waqıttan baslap túsiniksiz bolıw kerek, onıń ushın. Jigitler, bul jerden 103 gla. Sonday azan kerek ekensiń. Shaxımbek. Shaxımbek degen igrogımız ayırıp tur ǵoy. Jeti kill. 14 komanda, 45 igrok bizde. Shaxımbek, killlar sanı jeti kill. Так, jigitler, bizde уже barlıǵı bar. Bizde Shákinbekten jeti kill, 11 kill komanda esabında full. Так, fight qayaqta boladı bizde? NKK, Egze. Da, eki komanda keliwge jaqın. Так, bizde Demo Frontiers. Da. 11 komanda. Da, Islam, Sulayman. Da, basladıq, jigitler. Bizler Prag, ещё скоро turnir. Bilesizler, turnirdi qalay ótkizemiz. Ilajı barınsha, jigitler. Turnir, keshegi ótkizgen turnir. Men qılaman degen zatlardan именно 10 procentin ǵana qıla aldım. Ele de sapalı qılıwǵa háreket etemiz. Burada birden qılıp qaldıq, jigitler. Shákinbek sıyla. Xuligan. Так, igrokları. Game of Hunters bul jerde. Siyazda qırsaq, bul ózimizdiń content maker Arsenal. Siyazdanıń ózi, jigitler. Da, VCF, davay kóremiz házir, jigitler. Bir shetten alıp kórsetiwge háreket etemiz. Так. Bas bizde. Jáne, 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 Egze. Bir ózi. Házirde komanda esabında Kongard Clans igrokları. Ya, Kongard Clans emes, 13-37. NKK, Kamkal. Fakt, так. Altı kill bul komandada. Killlar sanı boyınsha, jigitler. 10 komanda, 29 igrok. Hesh kim jalǵız júrgisi kelmeydi. Qashan turnir? Áwmet ta. Jigitler, turnirge sizler tayın bolsańızlar. Так, taǵı bir-eki kún boladı. Qol qızdırıp alamız. И sizlerdi normalniy formada qashan kóremen? Sol gezde turnir registraciya ashıladı, jigitler. Da, tayın joq. Turnir, turnir degen menen, jigitler, tayın bolmasańızlar, и formaǵa kirmeseńizler, qurı mánissiz turnirdiń ne keregi bar? Normalniy formaǵa kireyik, ещё jáne az ǵana bul waqıt talap etedi. И jáne Ózbekstan komandalarına уже maǵan vizit kelip atırıptı. Degen menen men sóylesem ǵoy, jigitler, sizlerdiń atıńızdan. Qoldan kelgenshe toqtay bermeymen. Sizlerdi abıroy kórsetiwimiz kerek. Bul jerde ózimizdiń kanalımızda, YouTube kanalımızda. Usı jerde Qaraqalpaqstan abırayın usı jerde, jigitler. Toptı ilajı bolsa shetke bermew kerek, jigitler. И bul neshe sezon dawam etedi. Bizlerde biyikler ǵoy. Qaraqalpaqstan úlken ligası, jigitler. Birinshi sezon tawsıldı. Power igrokları top aynalıp ketti. Priz pul 600 mıń som qoyılǵan edi. Da, birinshi turnirimiz ushın jaqsı. Keyingisine jáne de summa qosamız ústine. Summa qanshama turnir ótken sayın kóterilip baradı, biraq túspeydi, ilajı bolsa, jigitler. Так, toǵız komanda. 26 igrok bizde. Fuck. Da, olay sógindesin sózle qoymaydı. Vera. PUBG tárepinen Vera óziniń komandalasları, óziniń klan igrokları. Házir minusqa ushıratıp atırıptı. Xomshik, Alfa, Yuxo. Так. Baydulla, Shaxımbet, Tájime, Denisov. Так. Jigitler, odan keyin kire almay qaldıq ǵoy degen sorawǵa. Komandası joq, tegi birdey emeslerge barıp qosılsańızlar, sizlerdi shıǵarıp jiberilmeydi. KP klanı kúshli ǵoy, jigitler, barlıǵıńız hám kúshlisizler. Imanda tórt oyınnan eki kún boldı, tuwrı ma turnir? Почти нормальный, pites. Jıynalǵan joq edi, keyingisi qala berdi. Imенно eń aqırǵı eki oyında top alıp, sonıń arqasında chempion bolıp óte aldı. Bul jigitler turnir deydi. Kambek esabına jigitler ózine kele aldı. Aqırǵı eki oyında top 1 aldı. Ózleri miyneti menen bergen joq. Hesh qanday kewildi túsirgen joq, hesh qanday nátiyjesi de joq edi eki oyında. Aqırǵı eki oyında toptı almaǵanda. Basqa oyınlarımız toptı túsirip júrgen waqıtta, bul Kings Audio Club turnirimizdi paydalanıp qala aldı. Davay, jigitler, tórtinshi kartaǵa желание bar ma? Так. Именно tórtinshi karta, jigitler. 160 laykta boladı. Layk jıynasaq, jigitler. Statistika sonı aytıp otırıptı. Qollasa, qollaw bolsa, сразу dawam etedi. Tórtinshi karta, jigitler, bizde házirde Rocky Boss, nok. Shakimbek tárepinen. Да. Почти минус Rocky Boss bizde. Mımiya Kemla igrogımız. Да, jáne bir hápte bola ma, jigitler? Именно eki kún bolıwı negizi az. Waqtı qansha komanda kirgenine qarap sozıladı. Sebebi liga bul. Всё, Kapitalist, Xuligan eki, как komanda esabında bul igroklarımız. 13 kill. Nok, biziń Shakimbek házirde Kapitalist tárepinen. Eki igrok qalǵan bul komandada. Al bul jaqta Ramazan. Texnik ishine kirip keliwde bir ózi. Qorıqpaydı biziń igroklar. Bizde bes komanda, 13 igrok. 12 igrok. Jáne azayıwda. Da, Ramazanna granatalar ushıp keldi. Da, jáne granata. Xuligan oydılan minus boldı. Shakimbekte. Kapitalist. Da, bul da nok, minus qaldı. Da, Kapitalist onı kirdi. Da, minus boldı. Yo'q. Так, úsh komanda, jeti igrok. Razi. Darkziko. Xasachi. Da, taza igroklar bizde. Razi. Ramazan bul qarapayım qareken igrok. Úsh komanda, jeti igrok. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam. Sultan, qalaysızlar, amansızlar ma? Ayaks. jigitler. Да. Nice. Razi, Exer korna. Kaptain. Ramazan, Begdat. Да, Ramazandı polnıy turǵızıp alıwǵa boladı, degen menen zona jetpey jaqın. Да, killlar alıwǵa háreket Exeruklar. 3-ke 1. Да, Kaptain minus почти. Xomshikten bunday jaǵdaydı bermeydi. Да, Exa top. Qıyar alajaq ǵoy. Да, qıyın ol zat. Minus bolıp ketti уже. Exeruklardan top 1. 7, как 13 kill esabı menen. Exeruklar, Xomshik, Alfa, Tomi, Livixo. Так, jigitler. Top 2-de Ramazan, Begdat, Kaptain, как 1 kill. Al úshinshi orında Razi, Xasachi, Shahrizat, Ziko. 0. Tórtinshi orında igroklarımız. 16 kill. SL, Kapitalist, Xuligan, Boss, Sitako. 16 kill bul komandamızdan. Al besinshi orında 6 kill, как 14 kill. Shahinbek. Да, ol jaqsı oyınlar kórsete aladı eken. 14 kill. Al altınshı orında igroklarımız 7 kill. Al jetinshi orında igroklarımız 1, segizinshi orında VCF 0, toǵızınshı orında Exa 0. Jetemen birge, 10-ınshı orında VCF 4 kill. Demov Hunters 6 kill, 11-orında. 12-orında 0, 13-orında KXZ. Так, ózi degen как 1 kill. Tórtinshi orında Qarapayım Qarekeń 2 kill. 15-orında Kings Power 3 kill. Ne boldı? Kwami. Face Close, Kwami, Raiden, Enoid. Да, 3 kill. Turnirimizde, jigitler, aqırǵı turnirimizde Kings Power KP, yaǵnıy top 1 alıp ketken edi. Да, birinshi sezon. Úlken ligada top. Ájelde kórsetti. Ájel joq. Молодец, axa. Jigitler, 16-orında qızlarımız jaqsı oyın kórsete aldı. 4 kill. Auradan 2 kill. Да, 17-orında NX 3 kill. 18-orında Leader of Mafia 0. 19-orında Kings Power 3 kill. 20-orında как jigitlerimiz 4, 21-orında Ax 2, ekinshi orında Viper, 23-orında Team of Hunters 3 kill, 24-orında KRKR Exclusive 0, 25-orında 1337 igrokları 1 kill. Házirde bolsa jigitler, Exa igrokları 7 kill esabı menen, да, 13 kill общий. 13 kill esabı menen top 1 Exadan. Jaqınbek 8 kill menen eń kóp kill alǵan igrok hám de Jansaya eń jaqsı igrok, qız bala igrok. Oy, молодец. Да, qabıllap qoyıppan, jigitler. Так, jigitler, желание bar ma? Давай 170 layk. Желание qayda, желание? Kórmey atpan, jigitler, sizlerden. Qollaw kórmey atpan. Reakciya kórsetip taslayıq, jigitler. Давай 170 layk. Давай, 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 jigitler. Keyingi oyınǵa. Так, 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 170 layk, jigitler, bolmasa, так, házirde uyıqlawımız kerek. Parkten es alısıw kerek. Erteń óz waqtında ertelew baslaymız, degen menen, jigitler. Kitte поддержка qılıp jiberseńizler, dawam etemen. Negizi, Men planım boyınsha uyıqlawım kerek. Да, Pragta jaqsı oyın ótip atırıptı. Degen menen дальше basamız. Ha, jigitler, kettik pe? Ha, 170 layk bolsa, dawam etemiz. Go, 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 go! Sizlerden kórmeyappan, jigitler, qollaw.